coucher du soleil. Il y avait autrefois un être dont l'existence subtile, telle la lumière et le vent dans un délicat nuage, qui disparaît dans le ciel brûlant de midi bleu, est disputé par le génie et la mort. Personne ne connaîtra la douceur et la joie qui lui ont fait perdre souffle, comme les transes de l'air d'été, quand, avec l'élu de son cœur, qui pour la première fois a connu la liberté d'une telle union, il marcha le long d'un sentier champêtre, qui, à l'est, par une forêt fanée, était ombragé, mais à l'ouest était un ciel ouvert. Le soleil était descendu, mais les lignes d'or pendaient des nuages cendrés, et sur les pointes, des herbes distantes et fleurs aux têtes baissées, et de la barbe blanchie du vieux pissenlit. Et, entrelacés avec les ombres du crépuscule, posées sur l'épaisse forêt brune. Et à l'est, une large brûlante lune se leva tranquillement, entre les troncs noirs des arbres serrés, tandis que de faibles étoiles en haut se ressemblaient. « N'est-ce pas étrange, Isabelle, dit le jeune, que je n'ai jamais vu le soleil? Nous marcherons ici. Demain, tu le regarderas avec moi. » Cette nuit-là, le jeune et la dame se reposèrent enlacés dans l'amour et le sommeil. Mais lorsque vint le matin, la dame retrouva son amant mort et froid. Que personne ne croie que Dieu, par pitié, eût donné ce coup. La dame n'en mourut pas, ni n'en perdit raison, mais année après année survécut. En vérité, je crois que sa gentillesse, patience et triste sourire, et qu'elle ne mourut pas, mais vécut pour soigner son vieux père, était une sorte de folie, si la folie est d'être différente du monde, que de la voir était de lire son histoire, tissée par un quelconque barde subtil pour faire fondre les cœurs durs par une peine amenant la sagesse. Ses yeux étaient noirs, sans éclat et blême, ses cils étaient usés par les larmes, ses lèvres et ses joues étaient des choses inanimées, si pâles. Ses mains étaient minces, et leurs veines errantes et faibles jointures laissaient transparaître la lumière vermeille du jour. Le tombeau de ta propre dépouille, habité nuit et jour d'un fantôme contrarié, est tout, enfant perdu, ce qui reste de toi. Sois l'héritier des plus que la terre ne peut donner. Calme sans passion et silence irréprochable, là où le mort trouve, oh, non pas le sommeil, mais le repos. Et sont ces choses imperturbables. Ô vie, où tombe dans les mers profondes de l'amour, ah, tout comme la tienne, mon épitaphe est paix. Ce fut le seul soupir qu'elle eût fait.